Salade de fruits. Ingrédients pour 4 personnes. Un gros pomme, un gros orange, une banane, 100 g de papaya, 2 kiwis, 100 g de raisin noir, un jus de citron, 50 g de sucre en poudre. Étape de préparation. Rincer les raisins, éplucher la pomme et retirer les trognons. Peler la banane, l'orange et les kiwis. Couper les fruits en petits morceaux. Mettez les fruits dans un saladier. Ajoutez le sucre et le jus de citron afin qu'il ne noircisse pas. Mélangez.